Odi, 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 mensen. Goedemiddag, goedenavond, goedemorgen. Ala sma pe un de, mi e bari un alamala wan bigi odi fu dyaso uit tapu Radio Guya Konfo. Mi nen na Gino Vient. Èn mi e bari un alamala wan bigi, bigi kon na ini a program disi. Leki fa mi ben taki, verleden week mi no ben man de, bika dede ini a famiri. Ma fosi mi go doro, mi wani bari un alamala odi baka. Èn mi wani kondoleri misrefi anga lasi fu mi omu Fred Perouti. Anga mi e kondoleri ala den nabestaanden, den familieleden. Mi mama, mi brada, sisa, mi nichtjes, neefjes, omu, tante, un alamala pe un de. Mi e kondoleri un alamala tapu a lasi disi. Den sma san ben abi dede ini a famiri, ini den famiri, san go beri sma ini den dei san pasa anga tide. Mi e kondoleri un tu anga lespeki nanga sakafasi. Èn den sma san ben abi fiaroso, mi e fersteri un alamala. Èn mi howpu un prisiri, èn efu un fiari tide, mi howpu un prisiri na a fasi. Un no nyan tumsi furu, no dringi tumsi furu, ma un prisiri na a fa. Den wan san ben abi siki, san abi famiri san de at'oso, na oso, mi e taigi un alamala, un kon betre es'esi dati un kan kon sidon èn taki tori baka anga den lobiwan fu unu. Mensen, disi na program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari ala sma bigi odi, ala Paraman, Koroman, Nikerman, Sarakaman, Kownaman, Tapseisma, un alamala san mi no kari, mi e bari un wan bigi odi pe un de, efu un de ini busi, un de ini wagi, un de tapu watra, mi e bari un alamala wan bigi odi, mensen. Èn san mi o taki tide na yorka anga baka a dede fu wan libisama. Verleden week mi ben taki abra obia anga den sabi fu en, èn mi bo go doro nanga a pisi dati, ma dan mi o dyompo even tapu a yorka bika leki fa ben dede de ini a famiri fu mi, dan mi prakseri taki kon mi go taki abra yorka tide. Ma tra wiki mi o kon, dan mi o taki go doro abra obia bika a brada fu mi Mike Schuler aksi mi fu mi taki go doro even abra obia èn den prodo san a obia e weri srefi, den bui, den keti, den taitai, san na den betekenis èn fa den sani dati e sreka. Mensen, tra wiki dan wi o yere over a tori dati. Maar mensen, wi o go abra yorka. Un sabi, leki libisama. Ma fosi mi wani go, mi wani taigi un alamala san e hori un vaste na a konfo tori disi. Èn a konfo fu unu na den konfo, kon un taki den konfo, ala den konfo, obia, yorka, bakru, un alamala, un sa e hori en tranga èn un sa e bribi na ini den, un tan bribi en, un no meki no wan sani seki unu, seki unu fu un stop bribi. Mensen, a no trobi san yu e yere san mi e taki of san wan tra sma e taki na wan radiostation of na televisie of pe, un musu no go bruya unsrefi taki a man dati e taki so, a tra man e taki so, disi e taki dati over dati. Mensen, te a e kon tapu a einde fu a wroko, dan un alamala san e taki abra den tori disi e kon tapu wan pasi. Ma un no mus si en taki mi e taki so, dati e taki so, dati e taki so, dan a mus tyari wan bruya ini yu. Yu mus luku na a bigin nanga einde fu a tori. Omdat san ede, a de so taki sama e go bruya ini den. Omdat a gersi te wi e taki abra konfo tori, a gersi wi e taki tra tongo. Omdat sama e ferstan, e si a sani taki a man dati e taki so abra sowan konfo, a sma dati e taki so baka abra wan konfo, dan, ma a man dati e taki helemaal anders, èn a tra man e taki helemaal anders. Suma na a juiste, san na eigenlijk a waarheid èn a tori fu a sani disi? Mensen, mi o taigi un baka, un luku na a bigin èn un luku na a einde. A e kon a sem. Efu mi, leki fa, a no leki mi a obiaman. Èn dan yu abi Klaas na obiaman tu, anga John na obiaman tu. Dan kon un taki un ala dri e taki abra konfo. Dan a no mus de so taki yu e si tak' un ala dri e taki wan tra tongo. Un mus luku san dati a tongo san un e taki. A dyersi a moksi, ma a no moksi. Ma yu mus luku taki, yu mus luku a begin fu a tongo, dan yu mus luku a einde fu a tongo. A einde werk na a moro wan san yu mus luku, want dati na a resultaat. A resultaat na a bigi wan. A no a tori san e taki mindri mindri. Want ala sani fu a bigin te nanga einde, mindri mindri wan lo sani e psa. Yu sabi toch? Èn dan yu no mus luku a mindri mindri, luku a einde. Luku a bigin nanga einde. Dan yu e sabi san de precies nanga tori. Un no mus go bruya unsrefi. Un no mus go bruya unsrefi. Un no mus go vergelijk wan tra sma geloof, of san den bribi ini, san den abi, anga wi. Bika sanede mi e taki dati, omdati iniwan obia a obia, iniwan konfo a konfo, iniwan tyiman a tyiman, iniwan kaba a kaba, iniwan pofe a pofe. Te mi e taki dati, dati betekent taki iniwan abi en eigi sabi. A no leki te yu teki wan Bijbel, yu teki ala, yu teki 20 Bijbel, ini a 20 Bijbel, ala sani na srefi san de ini a Bijbel. Nee, mensen, a no e go so. Obia konfo no abi dati. Daarom obia buku no man skrifi. Obia buku no man bestaan. Bika efu wan skrifi, dan san e psa nanga den 20.000 san abi den koni san e kon. Dan yu mus go bai ala den 20.000. Un ferstan san mi e taki? A dati na a tori fu den tori, un no mus bruya unsrefi. Yorka. Ini, un sabi taki iniwan libisama abi yorka. Ini, a no trobi efu yu redi, blaka, yu bruin of san yu e luku, fa yu e luku san, yu abi wan yorka. Den man e taki kra. Mi e taki yorka. Bika kra, san den man e taki, is je eigen toch? A no dati man e taki, den man lobi taki. Nee, na yorka. Yu sabi toch, na yu yorka, iniwan libisma abi. Bika sondro a yorka, toch mensen, a buba fu yu na niks. Sondro a yorka, yu no man taki. Yu ferstan, un ferstan? Dan iniwan obia toch, yu abi wan of tu yorka, dan yu e go tapu den kabra anga profe. Iniwan obia abi den man disi. Abi wan profe anga wan kabra. Den man e taki, a de, kon mi taki den man. A de so taki, te yu wani sabi wan sani, yu kan teki wan keti, teki wan krabasi. Sonten na a yorka e kon taki, yu eigen. Of sonten na wan konfo e go tapu a sani, e go ini a krabasi, of e go tapu a keti e taki. Ya mensen. Maar un mus sabi taki yu abi profe, yu abi kabra, yorka. Ma yu abi tra sortu yorka tu. Na kumanti, na ingi, mi kan kon moro, ma wi o libi en dape. Na yorka. Maar den man e gedraag densrefi helemaal anders dan tenzij a kabra nanga a profe. Konfo. Kande mi bruya even pikinso, na kromanti, na ingi, a wan yorka, dan a yorka. Ma den gedraag densrefi tra fasi, ten a kabra nanga a profe. Te a kabra kon, sonten te a e bari kon pas tapu libisama, dan yu kan si son leisi a e taki ini en noso. A profe, son leisi a kan kon, a e taki ini en noso tu. Ma moro furu a profe e taki gewoon lala kriyoro tongo. A sem sani na a kabra tu. Efu wan sabi san na wan kabra, wan kabra na wan dede sama fu yu. Wan sma san ben de bifo bifo. Sonten a de son leisi taki a kabra son leisi na wan sma san ben du na ben de wan obiaman ini na famiri. Dan a nana, a kisi a man e seni en kon baka fu kon yepi a kosnapu anga famiri. En meeste geval, a wan obia, wan sama sa e kisi wan obia, wan kabra e bari na en tapu. Son leisi te sama e du, abi famiri sani e du, te mi e taki abra famiri sani, te taki abra kiri fodu, bakru, tori san sama go teki. Dan sonten dan a wroko e fasi, a no taki dati a obia no sabi san e wroko a wroko. Ma dan a wroko e fasi tapu a punt taki a kabra mus kon. A no altijd a kabra abi fu kon. Te mi e taki kabra, dan wi e go baka. A no a kabra fu na a obia san e bari. Maar den go kari kabra kon. Den kan kari den sama san ben go a fesi, san ben de a fesi. Dan den kari den kabra. A no wan kabra e kon. Kon un taki yorka, a no wan yorka e kon, den man e taki kabra neti, of kabra prei, maar mi no e taki a kabra prei, mi e taki a yorka prei. Omdati, te mi e taki a yorka prei, omdati na soso yorka e kon, a no kabra. Den man e taki kabra, ma a kabra na wan san e go e bari tapu wan sma san abi wan obia, dan wi e taki kabra. Ma te den man e gi kabra prei, na yorka prei den man e gi. A no kabra prei den man taki, den man taki a yorka prei, ma den man e taki kabra prei. Want a kabra meeste geval son leisi a de, meeste geval e bari tapu wan obia san ben de bifo libisama, dan a e kon bari tapu a obiaman. A man san e kisi a obia fu a man, a obia san e bari tapu a sma dati ini a famiri. Ma te den man e prei, te den man o gi, den man e taki kabra prei, man e taki yorka prei, dan a no taki taki wan yorka e kon, of wan kabra, ma na soso yorka san ben, libisma san ben de, den yorka san go a sabana, na den yorka dati e kon. I kan abi kande feifi, siksi, seibi yorka doro a neti dati te den man e gi kabra prei. Ma mi e taki yorka prei. Den abi wan lokon. Son leisi sma e gi en, e gi pranasi prei, kabra prei. Kande wan fuka de na pranasi, dan den man e gi kabra prei, mi e taki kabra prei, ma na yorka prei. Dan ala den fosi sma, no alamala, wan fosi, wantu fu den fosi sma san ben de, san go a sabana, e kon, dan den kon taki san e pasa. Mi o go ini wan tra pisi dadelijk baka over a sem sani, a famiri sani. Maar a no a sem leki fa wi e taki kabra e bari tapu, leki fa, a kon taki leki kabra e bari tapu mi, mi abi wan kabra. Na wan sama san ben de bifo bifo, e bari tapu mi koko. Dan yu abi a tyiman, want bika a kabra e waka nanga a tyiman, den tu man dati e waka altijd. Te i si a kabra, dan i kan si a tyiman direct tu. Ma te den man e gi a yorka prei, tyiman no e doro, soso yorka e doro. Soso yorka. Te den prei dati e gi, dan leki fa mi ben taki eerder na wan program fu mi taki, un musu de voorzichtig. Te sma nodig yu uit go na den prei disi, efu yu a no famiri, a moro bun yu tan na oso, omdat san ede, tapu den yorka prei disi, yu abi heri sortu yorka e kon, yu abi bun wan, yu abi takru wan e kon. Kon mi taki takru wan, yu abi wan san de nanga tra prakseri, èn son leisi den no wani gwe. Èn dan te den no wani gwe, dan den si wan swakeling, kon mi no taki swakeling, kon mi taki wan sma san de wan grabu, of a mi no taki grabu, tan de wan, den suku wan oso, dan den suku hanka na wan sama. Èn dan efu a obiaman san de ini a presi san e wroko dape no gangan na a fasi, want yu musu gangan te yu e gi den sani dati, efu yu no doroman yu no kan du den sani dati, anders a kan de so taki den sama san de dape na prei, kan kisi mankeri, dede kan fadon, èn dati pasa. Èn dan a wan bigi bigi problem dape ini a tori dati. Daarom un mus de voorzichtig anga den sani dati te un e go a prei. Daarom mi e taki altijd, un no go a prei zomaar, solanga yu no sabi san preisma e gi yu. Omdat zij de Yu abi wan lo prei san e gi san den sma e taki tru san na a prei dati. Dan mi e leg un uit over a kabra nanga a yorka prei. Toch mensen? Maar dan mi e go tapu a profe na wan yorka tu. A profe e bari tapu wan obiaman. Altijd e bari tapu wan obiaman. Wan sama no man kon taki a e kisi wan, a e go de a taki a e kisi wan profe. A e kisi wan profe. Ma yu a no wan obiaman. Toch? Dan yu mus luku bun san e bari na yu tapu, omdat zij de profe e bari moro furu tapu sama. Kon taki moro furu, meeste geval e bari tapu sma san abi wan obia. Den man e taki, kon mi taki den man koli basa ati. Wan profe, tu toch, na wan yorka san ben de, son leisi, kon taki, yu abi Wan sama, moro furu a pranasi den sani sa. Wan sama seni wan yorka gi wan sama. A man tori e meki mi lafu, mensen. Wan sama seni wan yorka gi wan sama ini wan pranasi tu. Dan den man kisi a yorka hori. Dan den man taki: yu o go no. Un no o seni yu gwe. Wi o meki yu tan dyaso. Ma yu o tan fu du wan tori, wan wroko gi unu. Dan den man e hori a yorka dati. Ma dan, san e psa later, na a yorka disi, a e go, dan a e bari tapu wan sama. Dan den gi a nen profe yorka. Disi e sa pranasi. Profe yorka, na pranasi yorka. Na pranasi yorka, no yorka san waka zomaar of san de zomaar, nono. Disi na wan yorka. Te den man e taki profe yorka, na wan yorka san abi bunbun makti, sabi, kon poti en so, sabi. Èn a sabi fu en no abi einde, kon poti en so. A no abi einde. A profe yorka disi, en makti no abi einde, kon taki, a no abi einde. Èn a man disi no e frede noti. Nono, no, srefsrefi. Èn no e frede yorka, no e frede bakra, no e frede konfo. Èn te yu si a man disi bari, wan profe yorka doro, bari tapu wan sama. Dan yu mu sabi, te a profe yorka bari kon, dan a wan wroko san a e kon du. Èn a wroko san a e kon du na fu en wan, en wan kan du a wroko dati. Èn a e du, leki fa mi taki, a e du ala wroko, te a doro so bam, a bari mi profe yorka. Want a altijd e taki dati, a e bari mi profe yorka. A bene. Ma te a doro e bari mi profe yorka. Te a bari mi profe yorka, da san de ape. A no man lon gwe. A no man go kibri yu en. Da a man disi e go teki en. Da a man disi e tyari en gwe. Da a tori kaba. Daarom te wan profe yorka bari, mensen. A man dati no e tan langa. A man dati na kon e kon e du en wroko na a gwe. Da a saka. A man disi a no trobi sani, a e teki siki. A man disi e teki siki, a man e teki yorka, a man e teki bakru. A man disi no abi genade nanga no wan fu den. Daarom a man disi na wan fu den yorka san de, san teri, teri bigi. Èn a man disi na prodo fanowdu, na noti, noti fanowdu. No wan linga, no wan neks, no wan keti, neks, neks. A man disi, a de, te a bari, te a kon bari tapu wan libisama. A de kaba fu enseefi. Bika di den e teki en, poti en fu du san den a mus du, Den e sreki en kaba. A de fa a mu de kaba. Te i kon tapu, te i bari tapu wan libisma, a de kaba fa a de. No wan dyugudyugu no de nanga en. Èn fu taigi unu tu, te a profeet yorka e bari tu, i no si en na obia kampu, te yu o go sreki en leki wan obiaman. A obiaman no man si en, no si en kande. A man dati e doro te a mus doro. Daarom mi ben taigi unu altijd, te sreka i sreka, te i komopo a obia kampu, te i bari sreka dape, yu no bari sreka. Sreka e teki jaren. A no taki te i komopo a obia kampu dan yu e kon taki yu a obiaman kaba. Nee, maar niet zo. Dat gaat niet zo. A e teki jaren. Ma tide, te a man ya, mi komopo a obia kampu, a man na obiaman kaba, mi e bigin wroko, mi e du san. Mensen, dat gaat niet zo. A wroko disi neem tijd. A kan teki 15, 20 jaar. Fosi i sidon fa i mus sidon. Fosi i de na fa. Te mi taki te i de na fa, dati taki iniwan sani sa doro a ini i fesi e nyan en. Mi e taki en so kaba. Ma so, a dati a sani de. Iniwan sani kan i fesi, iniwan libisama kan san i kan fesi. Taki wan sani, wan abi kon na taki problem, yu á poti en na en pasi, yu á poti a bigisma of a sma na pasi, da te yu sidon kaba, na bangi na fa, da a problem na gewoon yu e lusu en. Mensen, dati na a tori fu a profeet yorka. A profeet yorka, Te a man dati e kon, te a e bari toch mensen, a man dati, a man e taki precies, a man bigi mofo, a man bigi, a man uitspraak na direct, a man e taigi taki yongu, mi na profeet yorka, mi na soso, mi na frede disi, mi na soso, bla, bla, a man e taigi direct suma na en. A man e sori eens gelijk taki, ei, mi no kon plei, mi no kon taki taki, a man dati no e taki taki. A man no lobi taki taki, a man no e kon taki taki anga yu. I sabi toch, a man na direct, ei, so, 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 mi e nyan en. Mi e teki en gwe. Du so, du so, du so, dan we. Dan a gaw. Dati na wan profeet yorka, mensen. A man disi, a verschil fu a profeet yorka nanga wan kabra. A kabra no e wroko, a kabra na boskopu e tyari kon gi a famiri. Of gi a asiboi fu en. A profeet yorka, a man dati na wan master. Sonten so yu kan taki a wan obia, ma wi no e taki dati, a man na wan yorka. A man dati e wroko, e du ala sortu sani. Meeste sani san a man disi e du, na puru hebi, bakru yorka, Siki na a man disi. Maar a man abi en sani, a man no e puru sani san sma go teki. A man no kon, efu a man sabi taki Jantje kon, ma Jantje oma, oma, opa, opa go teki sani, èn now den sani e moeilijk den sma. A man no kon taki, ei, a man no kon puru a sani dati. Nee, a man no du a sani dati. Want den sani dati, mensen, un ferstan tu, den sani dati kan je niet weghalen. Yu no man puru den sani dati srefsrefi. Den sani disi, a e tan ini famiri fu tego. Den sani disi no e mopo, no e gwe, ze blijven daar. Ma te yu kon taki wan sma seni wan yorka gi yu of wan bakru, Of kon un taki wan siki kon, yu futu broko, of yu futu, kon un taki futu, yu futu abi wan soro, of yu anu abi wan soro, of yu anu de wan fasi of san so. A siki, kon un taki a siki go a yu skin, toch? San den sma seni kon gi. A siki go ini yu skin, de na yu skin. Dan a man disi e kon e puru a siki. A profeet yorka disi. A man disi e puru en. Maar a man no e kon gewoon a man e puru en. Er zijn handelingen san a man musu du fu puru en. Ma te a man kon, a man taigi a asiboi taki luku no. Wi o nyan en. Te a man doro a man taki wi o nyan en. Dan a man o taigi direct taki san wi o du, san wi o du direct. Direct, brup, brup, brup. Binnen 5 minuten a tori kaba. Dati na wan profeet yorka, mensen. Dati na wan profeet yorka. Langa bere tori no de nanga a man disi. A man no lobi langa bere, na sem a tori disi nanga a dyaini. Den tu man disi na a tori fu taki, den tu man disi no e de nanga dugudugu, no de nanga no wan neks neks, den man disi na direct. Een, twee, drie, gaan we direct, wi o broko a tori disi, wi o du so, du so, mensen. Mensen op YouTube en op Facebook, mi no man antwoord u ete, maar te a program pasa mi o piki unu tapu den vragen san un aksi mi. Ya mensen, dati na a verschil tussen den tu sani, a no tu sani, den yorka disi. En wan tra sani de tu toch mensen. Na wan libisama. Toch? Leki fa un sabi, mi taigi unu taki wan libisama abi, kon taki ete wan sani over a profeet yorka. Na a postu fu wan profeet yorka, meeste geval, son leisi leki fa mi taki a man na wan yorka, a man na berpe. Toch, meeste geval, a man tan pe, a man postu na wan berpe, dati wan profeet yorka, wan kabra, den postu na wan berpe tu. Ma a profeet yorka, son leisi a postu fu en a no wan berpe. A kan de wan tra sani, wan tra presi. A no de ini a berpe. In meeste geval, den postu ini berpe na fosten, fosten, fosten berpe. A no gewoon taki moro furu a pranasi, kon poti en so gi unu. Pranasi berpe. Pranasi berpe, èn son leisi den pranasi dati no e bestaan moro tu, ma den kabra anga den profeet na fu den berpe, na fu dape. Son leisi a kan ben wan presi san kande no wan sma no sabi pe den opo, ma na wan berpe, dan wan presi, èn dape den man de. Omdat zij de, a de so, omdat zij de, den profeet disi, toch, na yorka san ben de langa ten, langa, jaren, jaren, jaren. Omeni generation, omeni generatie. Dan yu abi son leisi taki den postu fu den man disi, efu yu mus go suku den, yu no o feni den. Èn moro furu a no de fu yu, leki libisma go suku den pe den de. Den man o sori yu, den man o taigi taki, ba, a sowan presi, sowan presi mi de, a sowan nen, sowan nen. Maar den man no e aksi yu fu go dape. Èn te den man, want yu wan, mi o taigi wan sani. A leki fa wan konfo abi en postu, dan leki so a yorka abi en postu. Maar te a man e bari tapu wan libisama, toch mensen, a man postu pe a ben de, a man libi en, dan a man kon tapu yu libisama. Dat betekent, yu libi leki libisama, yu na a postu fu en now. A e anka na yu. Pe yu e dodon, a dape a e dodon tu. Pe yu e sidon, a dape a e sidon tu. Daarom mensen, un sabi, te sani e bari un tapu, leki konfo, te un si konfo e bari un tapu, un mus sabi, na konfo en postu no de pe a de moro. A o de ape, ma a o opo kon na yu, dan te a kon na yu, dan yu mus sabi taki yu mus tyari yusrefi na fasi. Yu no mus tyari yusrefi lawlaw. Te mi e taki lawlaw, yu mus arki na yusrefi bun. Want sonten, sonten den man o kon taki nanga yu. Den man o tyari boskopu kon gi yu. Maar yu no mus denki dati na Heilige Geest e kon taki te sori nanga yu, bika dati no bestaan. Mensen, mi love a tori, omdat zij de, a so den kerki ben e taki, de Heilige Geest kan ben praten. Mensen, is geen Heilige Geest, is je eigen e taki nanga yu. Na yusrefi e taki nanga yu. Te yu yere san e taki ini yu ede, mensen. A no geen Heilige Geest, na yusrefi, na den sani san de tapu yu. Yu bigi sama. Want yusrefi na yu eigi gado. Mensen, wan pikin sama taigi yu, je bent je eigen God, je maakt en je breekt. Yu e meki èn yu e broko o te yu wani. Yu sabi toch? Maar yu mus sabi, leki libisama, taki yu na wan pikin fu a nana tata, èn yu na wan pikin fu den konfo. Dati na a belang. A no trobi o bigi yu de. Yu kan bigi fa yu wani. Yu kan abi omeni makti, yu kan abi omeni bakru, omeni yorka. Toch? Yu kan abi bijna 20 yorka, 20 bakru. Omeni konfo tu. No denki noiti yu a bigi. No denki noiti. No denki de Yu de na tapu ala sama. No denki a sani dati bika a nana tata Kediaman bigi moro wi alamala. Wi a pikin fu den. Daarom no denki dati bika efu yu denki, efu yu abi a ede dati e denki so, yu o fadon. Yu o fadon wan dei, leki so, bum! Dan yu o aksi yusrefi san pasa. Pe den yorka de, pe den bakru de, pe den konfo de. Daarom meeste sma e aksi den taki, lobi taki den sma taki, tapu disi nanga mi, dan pe den konfo de, pe konfo de, pe nana tata de, pe disi de. Maar je bent vergeten san yu du in het verleden. Of san yu e du te nanga now ete. Daarom wan lo sma den e fergiti sani esi, libisma lobi fergiti sani esi esi, bububu. Èn yu mofo, mofo e lusu, mofo e tai, yu mus sabi san yu e taki, sori san yu mofo. Daarom mensen, un no fergiti noiti. Winsi skowru bigi, winsi baka bradi. Yu mus sabi, yu na wan pikin. Leki fa mi de ya, mi na wan pikin fu a nana tata Kediaman. Anga den bigi wan, san e tyari mi, san e snapu anga mi dei anga neti. Mi noiti bigi moro den, mi altijd na a pikin wan fu den. Ma mi na no pikin wan fu no wan sama, fu no wan libisama. Un mus sabi dati. Èn un mus sabi dati gi unsrefi. Ma un abi lespeki gi unsrefi. Yu no prakseri taki baka bigi yu abi omeni sortu sani, dan yu o afrontu wan trawan. Nono. No afrontu wan trawan, noiti, noiti. Abi lespeki, a no trobi ofu a pikin, ofu a bigi. Abi lespeki, bika lespeki na mama fu obia. Mensen, un mus sabi dati sani dati. Dan mensen, dan, leki fa un de, hè? Leki libisama, toch? Wan yorka. Konfo. Bakru, ala sani. Son fu un abi ala sani. Ma un sabi wan sani mi o kon dya now kon taigi unu tu. San mi teki piki a sani disi, a topic tide, yorka. Omdat a omu mi pasa go a sabana. Un mus sabi taki, wan sani un mus sabi, Baka dede, baka dati pikin no man moro. A libi baka dati fu yu yorka, bika yorka no e dede, wi libisama no e dede. A buba e gwe, ma a yorka no e dede noiti, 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 noiti. Un no prakseri taki wi e dede. Un no mus denki a sani dati noiti. Un no mus frede fu a sani dati. Un no mus frede dede. Bika yu leki yorka no e dede. Yu e tan fu tego. A no taki te Masra Gado kon dati yu ga je opstaan. Is een leugen, is niet waar. Mensen, un no bribi den nonsens dati. Yu e de fu tego na yorka fu yu. Daarom un no frede dede. Èn dati te yu dede, mensen, te a buba no man, kon un no taki dede. Te a, mi no e taki dede, kon mi no taki dede. Te a buba no man moro, a machine broko helemaal, kon mi taki, mi e taki machine, omdat a man de leki wan wagi machine. Te a man no man moro, a man no man seki seki san psa, a man no e du neks moro. Oké? Te dati kon psa, dan a yorka e go a sabana, ma a no e go a sabana ete, te a skin de. Te langa a skin no beri, te langa a buba no go beri, a yorka dati, yu leki san no de moro, kon taki no de, mi no taki no de, je bent er, maar yu, wi leki libisama sa de ete, no man si yu. Ma yu leki yorka man si unu. Omdat san ede wi no man si unu, omdat na ai fu unu e si so nomo dichtbij, ma wan yorka e si heri presi, ala sani. San san wi no man si. Dan te a buba no go a sabana ete, dan a yorka de nanga a buba ete dape. A de dape ete. A e tan nanga a skin solanga A skin dape, a e dape, bika dati, en na dati. Te den go tyari en go a sabana now, go beri, dan a yorka e gwe na sabana, a yorka e tan dape. San e psa baka dati, mi no man taigi unu wakti. Na a basi fu mi, na a obia fu mi. Te mi tan a yuru fu mi doro, mi sa sabi san e pasa dape. Ma no meki no wan sma kon taigi den sabi san e pasa. Den sma e go sribi. Yu no e sribi, mensen, je slaapt niet. A sribi no e sribi. A nyan no e nyan, fa wi e taki disi, dati, dati, sasa, den man e lobi taki. Mensen. Mi kan taigi unu, dati no e pasa. San mi sabi, san libisma e taki nanga den mofo, den kerkisma, is een grote leugen. Yu no e go a hemel, yu no e go a hel, yu no e go miti dibri, yu no e go miti Gado, yu no e go miti Yesus. Nee. Yu e go a sabana. A dape den yorka, ala yorka e go tan. Dape na den tan presi. San e psa dape mi no sabi. Wakti mi fa mi sabi. Mi o taigi wan sani, mi o taigi wan sani, stel, stel. Te den ben go teki yorka fu du tra sma ogri, pe den man e go? Den man no e go a busi. Nee, helemaal niet. Pe den man e go? A sabana. A dape den man e go teki den yorka. Busi den man e go teki bakru. Ma yorka, a sabana den man e go. Èn dan mi o taigi wan sani. Te wan sama fu yu dede, toch? Dan den man e taki, yu mu teki afscheid. Afscheid. Èn yu mu wasi prati nanga yorka, nanga a libisama dati. Yu mu wasi prati, mensen. Wasi prati. Baya, sanede mi wasi prati? Wan yere toch? Yu mu wasi prati. Sanede? Mensen, mi o taigi wan sani. A leki fa den famiri e go na a dede presi, of dede oso pe a skin de, den man e teki afscheid so. Dati na afscheid nemen, mensen. Maar yu kan du en wan tra fasi. Efu yu no man doro dape, leki fa sama, son sma de a buitenland, de ala presi, dan wan sma fu yu dede, toch? Èn dan yu no man doro dape wegens omstandigheden, yu no man doro dape. Dan yu no firi yusrefi degedege. Èn te wan sma dede tu, mensen, un no mus sari. Omdat sanede, un abi a sani ini ede, a sma no e dede, a yorka no e dede. Dan un no mus sari. Oké, sama e sari ya, ma un no mus sari tumsi. Un mus sabi a sma dati, a yorka dati no dede. A yorka de dape. Daarom a bun so te sma dede, un go a den berpe, un go a berpe go krin dape pikinso, go taki dape even, yu sabi toch. Dan mi o gi unu na en baka. A afscheid nemen tori. Yu kan teki, efu yu de a dorosei kondre, efu winsi pe yu de, dan yu kan teki yu afscheid yusrefi. Yu kan go sidon a dorosei pe yu wani. Yu kan smoko wan sigara. Yu kan dringi wan biri. Yu kan dringi wan shot. Dan yu kari a sma nen taki luku, mi no ben man doro pe yu de, pe yu go, pe yu o go, mi no man kon persoonlijk, ma luku dyaso, mi de dyaso. Dan yu e kari a sma nen dri leisi, dan yu e taki luku. Fu libisma fasi, wi o paati dyaso. A so wi o du a prati. Dan san kai den ede, dan yu e taki, dan yu e prati nanga a sma dape. Dati yu kan du. Ma wasi san den man e taki wasi, mensen, wasi prati. Kande fu kan ben de nanga a sma san go a sabana. Kande a libisma dati ben abi obia na en tapu, dan wan sani ben pasa, of wan sani pasa. Èn a yorka no go a sabana na a fasi fa a mus go, a yorka no go a sabana. Den mus aksi mi te fa a yorka no go a sabana. Omstandigheden, a kan de taki a yorka no go a sabana, wan sani pasa, dan a yorka no gwe Of a sma dede wan fasi fu a no mus dede, dan yorka no gwe. Dan kande so wan manier yu mus du. Ma a no altijd yu mus go wasi prati. A no altijd. Yu no abi fu wasi prati. A sani dati, efu wan fuka, efu wan sani no de, yu no abi fu wasi prati, yu abi fu teki wan dringi, teki wan siki, a sma ben lobi nyan, of dringi, of dringi. Yu sidon, yu kari a sma nen dri leisi, yu taki luku, leki libisma, wi o prati. Wi e yorka fasi, mi no e prati mi yorka ete, want yu yorka e go a sabana, go a sabana na fasi, mi e bari odi, fanafu dya tide, un no abi no wan kontakt moro. Te a nana keiyaman kari mi fu go a sabana, dan wi o miti baka. Ma wi e prati dyaso, leki libisma. Na kaba. Na kaba. Yu e smoko wan sigara, yu e sidon de taki tori, taki mofo. A prati, prati. Dat is het, mensen. No wan wasi prati no de, want te yu abi 20, 30 famiri, dan yu mus go wasi prati. Dan meneer of mevrouw, tapu iniwan ede o poti wan prijs. Daarom te den man e taki wasi prati tori, yu mus go aksi den sanede. Èn yu mus go du yu onderzoek tu taki efu a de tru san den man e taki, sanede yu mus wasi prati. Want wasi prati is niet altijd nodig. Èn un no mus taki taki ya, den man disi e du en so, den sma disi e du tu, den disi dati. Un no mus luku sma. Yu mus luku yusrefi. Luku efu a de nodig. Èn sanede a de nodig. No go denki taki disi e du en, dati du en, dati du en, dan yu mus go du en tu. Nee, mensen. Prati no e prati so. Go wasi, altijd wasi, wasi. Go wasi dan san opo kon, bla, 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 dan wi o si sani. Dan wi o wasi prati, wi o du moro wasi prati, wi o du moro tra sani. Daarom mensen, a no de altijd nodig fu du sani. En meestal fu yorka tori. Un mus de fala voorzichtig tapu yorka tori, want leki fa mi taki na fesi taki, yorka, te yu kari den. A no de wawan e waka kon. Na leki te yu e go gi wan kabra tafra. Toch, yu e gi wan kabra tafra. Yu mu sabi taki te yu e du den sani dati, yu e kari yorka kon. Na wan, tu, dri, fo, feifi, siksi, seibi e kon, kande moro furu e waka doro. A kande son leisi gangster e doro. Kande trawan e kon nanga prakseri taki, mi no e gwe moro. Mi mu pasa bana kon saide mi e gwe. Yu si den fa den man disi e mopo kon. Son leisi te yu e gi kabra prei, yu e gi yorka prei, èn te leki, te yu a wan obia fu sreka, dan yu abi kari kabra kon. Kabra o kon. Yu abi kari en kon. Want efu yu e go sreka wan obia, dan kabra no kon, dan na wan obia yu e sreka. Dan te a yorka dati e waka kon, o tyari wantu mati fu en kon. Wantu famiri o tyari kon, fu kon abi a prisiri san o psa, want wan kabra tafra anga wan yorka prei, na wan prisiri. Na wan prisiri, na wan gersi, na kon taki na wan tangi yu e go gi. Toch? Dan na wan prisiri, dan den wan no wani waka kon, den wani meki trawan kon fu kon prisiri anga den ini a ten dati. Dan den man e kon. Ma dan te son fu den kon, son fu den no wani gwe moro. Daarom, te yu e si den sani san e du, yu e yere taki altijd un tan tiri rustig. Want na obiaman mu volg a sani tapu wan falek rustig fasi, èn a mus de falek krin. A obia mus konsentreer bun, want a obia mus man si ala sani san e psa. Te a ba a sani ba, a obiaman mus de tu taki ala den yorka sa waka doro gwe baka. Winsi den no wani gwe, a man mus meki den gwe. O taigi den fu gwe. Maar efu yu go gi wan sani zomaar, èn dan a obiaman no man tyari den man disi gwe baka, dan wi abi wan bigi probleem. No. Wan tori mi ben yere, langa ten, yari mi ben yere. Den sma ben kisi wan kabra tafra, ya. Èn yorka bari, yorka doro. Disi na wan tori mi e taigi, na wan tru tori mi e taigi, ya, san na wan lei. Yorka bari tapu den sma disi. Yorka no gwe, 5 yuru mamanten, yorka no gwe. Mi sabi san ben psa. Sabiman no ben de ape. A lon den lon kon teki wan sabiman fu kon saka den yorka disi, meki den yorka gwe baka. Daarom mensen, un no plei anga yorka tori. Un no plei a sani disi taki wi e kari kabra kon, wi o disi dati. No plei anga en, a no wan poppenkast sani. Is geen poppenkast, mensen. Na wan gevaarlijk sani. Efu bigisma no de ape, kon no taki bigisma. Efu obiaman of uma no de ape, mensen, no plei a sani disi. No plei en taki yu o go kari kabra kon. Of yu o kari, yu o kon taki yorka, no plei dati yu o kari yorka. No kari sma san go a sabana nen tumsi furu. Of yu o taki mi wani disi. Mensen, no plei a sani dati. Want san o waka miti yu, we yu no e weiti. Want bai san kan waka miti yu, san kan broko trawan neki dape, dan yu o sidon nanga probleem. Dan yu o go taigi skowtu fa sma ede go broko. Yu o go taigi taki, o, mi ben plei, mi ben kari yorka kon. A man o luku yu taki san yu e taki, mi no e ferstan yu tori. San mi sabi, wan dede sma dyaso, èn fa sma kon dede. Daarom mensen, luku, mi o taigi wan sani. A konfo, konfo na wan moi sani. Maar yu mus de voorzichtig fa yu e go om nanga den. Leki fa mi taki altijd, den obiaman toch, a nana tata kedi a man toch, a meki, a abi, yu abi bun nanga takruwan. A de na yu sortu san yu e teki, san yu e du. A de na yu san yu wani. Efu yu teki na ogriwan, dati a yu saki. Ma yu mus sabi a consequentie. Efu yu teki a bunwan, dati a yu saki tu. Yu sabi toch? A yu mus sabi fa yu e go om. Efu yu go teki na a yorka fu go du wan libisma wan sabi, wan sani, of yu go teki a bakru fu go du wan libisma wan sani, yu mus sabi taki a baka pisi fu en o abi, te yu go teki na wan teri bigin dape, dan yu sabi a teri e kon langa, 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 langa. A no einde. Einde no de, ede no fu en no de. Ede fu en no de srefsrefi, efu yu go teki wan sani. Bika sanede ede no de, omdat a sani dati san yu du of san yu go teki, o de fu tego. Daarom einde no de. Dan libisma o taki, ya, sanede a nana abi den sani, den sani dati de. Den sani dati de, ma libisama, na den e go meki sani san nana tata no saigi den. Èn zodra yu go meki sani san yu denki taki yu bigi, dan yu kon baka na yu bigi, yu e prakseri yu bigi moro a nana, moro a kedi a man. Yu na Yu na bigiwan, a na pikinwan, a sani o miti yu. Èn solanga yu go afrontu a nana, kediama anga yusrefi, bika te yu e du den sani disi, no prakseri yu e afrontu a nana wan ke, ma yu e afrontu yusrefi. Yu o prakseri taki no, no, yu e afrontu yusrefi. Want a yorka fu yu, den bigi sama san yu abi na yu tapu san e waka nanga yu, den no tan nanga den sani dati. Na yusrefi. Want yu denki taki je bent groot. Èn dan meki yu du en. Sonten den kan stop yu taki ei no, of kan den stop yu, ma yu denki taki no, san yu e taigi mi. Na mi libi, mi e du san mi wani. Of na mi pikin, mi e du san mi wani, den lobi taki a sani dati. Ma dan a baka pisi toch, efu san. Want dan den fergiti san den du toch. Of den go kibri san den du. Of den no e taki noti. Den no e taigi no wan sma. Ma dan son leisi den e pingi wan sma, dan a sma e go taki drai trawan. Taki ei, disi du klaas, Jantje de dati, Piet de dati. Ma dan son leisi den e aksi srefi, hei, sanede, toch? Na den nakomelingen musu abi a gevolgen disi. Mensen, a no abi de so. Want efu a p'pa of a m'ma ben taigi taki, ei, mi go teki wan yorka, of mi go teki wan bakru, èn sori den taki san psa, san e psa, san mus psa. A no fu de so, want solanga a sma no dede, toch, dan a sani disi no e go suku en presi, en oso. Want a abi en oso kaba. Ma te a libisma sa go teki a sani go dede kaba, go dede, dan a sani e go suku en oso now. Daarom mensen, un mus sabi, yorka, te wi e du yorka tori, of te wan libisama o kon taki, o kon du yorka tori gi unu, un mus go onderzoek bun, of un go suku, un go te wi o du yorka tori, un mus go suku wan bun obiaman, wan obiaman san de a bangi, Èn san sabi. No go aksi taki, ei, efu yu du a wroko disi, bari disi. Nee, nee, nee. Solanga yu doro fesi wan obiaman, toch? Dan a obia taigi yu taki so, so, so mus sa. Dan yu no abi go aksi en omeni yuru wroko a du, dan a obia taki, a obia dati man du a wroko fu yu. Want efu a no ben man du a wroko fu yu, a no bo taki abra a wroko fu yu. Un mus sabi altijd te wan obia e taigi sani, e taigi sani fu yu, èn a bevestig. Te mi e taki a bevestig, kon taki wan apuku, toch? Kon mi e gi wan voorbeeld. Kon mi go na yorka. Want wi e du yorka tori. Toch? Wan yorka de ini a famiri, of wan yorka, wan sma seni a yorka, dan a man kari a yorka kon. A yorka kon, bup, bup, taki ai mi de, mi na so, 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 na so wan sma seni mi, so wan sma seni mi. Dan a bevestig en taki, dan yu mu sabi precies taki, na a man dati, na a obia dati, uma of man, man wroko, omdat a man bevestig dati a yorka de. Èn te a man bevestig dati, dan yu mus sabi taki, winsi san yu e denki of san yu e prakseri, of yu no abi a bribi, èn want a sani e go bribi tu, efu yu no abi a bribi fu tapu wan obiaman, dan yu no mus go na en. Dan yu no mus kari en. Yu sabi toch? Want solanga, no, a bribi, dati na lusu. Efu yu e degedege tapu wan obiaman, dan beter libi en. No go, bika yu eigi srefi o meki yu fadon. Of dati saide yu no e bribi tapu a obiaman of a obia-uma. Want yu no kan go tapu na obiaman anga tu denki of dri denki, go anga wan denki. Te mi e go dape na lusu mi o lusu. Ma efu yu go dan yu no feni, yu e go taki, kande mi lusu, kande mi no lusu. Dan yu kan taki taigi yusrefi taki yongu, no, mi no go. Want mi no abi wan bun firi tapu a man dati. Dan moet je niet gaan. En meeste geval san mi o taigi unu, bribi tapu wan sma san o du wan sani gi yu. Want efu yu no abi a bribi, dan yu no mus go. Mensen. Dan leki fa mi taki about a yorka tori tide, mensen. Dan mi howpu taki efu wan vraag, mi si wan lo sani tapu Facebook anga tapu YouTube, ma mi no man piki unu omdat zij de, mi no man lasi misrefi go leisi a sani, want te mi lasi misrefi go leisi, dan san mi e taki dan mi o bruya pikinso. Ma mi o leisi den dadelijk, dan mi o gi reactie later, of mi o gi un reactie tra wiki. A yorka, a profe, kabra. Mi howpu un fu a ferstan san mi taki abra den tu dati. Anga den, a ingi na kromanti na yorka tu. Èn so tra konfo na yorka tu san mi no tyari kon. Omdati a no de fu kari den man dati nen. Maar un no mus denki taki wan kabra, wan profe, dati na den enigste yorka san de, leki a ingi nanga kromanti, yu abi heri furu yorka. Yu abi ala sortu yorka. Yu abi a trawan san mi ben taigi unu tu, a flambo yorka. Dati na wan yorka san de, maar yu leki libisama kande noiti yu o si wan flambo yorka. Omdat zij de, a yorka disi no abi postu, no abi tanpen. Efu a kon bari tide tapu mi tide, dan a o kon, efu a tan 2 minuten, 3 minuten, dan a gwe. Dati no betekent wan flambo yorka e bari na mi tapu. Nee, mensen. Wan flambo yorka no abi presi, no abi tanpen, no abi postu. Èn a e bari tapu wan sma nomo, te a e tan, a e kon, a e hanka. Èn a e hanka. A man e hanka srefsrefi. Dati na wan fu den yorka san de, san abi bigi makti, san abi bigi sabi, èn san e du furu dyanana. Mensen, mi wani bari un odi fu dya uit. Èn efu wan vraag sani, un sende kon gi mi. Èn un kan arki na mi radiostation, eenmaal 24 uur, is www.wintipokuradiostream321.com. Èn a de tapu a website fu mi, Facebook, èn tapu DJ Guyaba. Èn leki fa mi taki, un no prei anga den tu sani disi, anga yorka. Even bakru, un no prei anga den sani disi. Den de falek switi, den de rustig, den no e dyugudyugu. Un libi den, te den go a sabana, te un e teki afscheid, un bari baya, un go ba. Un sa miti baka, un sa miti. Te na nana, un seni mi kon tapu en. Ma now de, mi dya, un go gi mi. Un go luku fa a de gi mi. Un tan dape, un luku fa ala sani, te mi kon meki ala sani kla gi mi, te mi, ma un no aksi mi fu kon, ma mi no e kon ete. Ya, yu te mi no de ete, now na un ten. Un gwe, anga rustig, anga switi, anga lobi. Un no sari. Yere. A poku de. Un no sari, un no krei, un no sari, mi na kabra yaw. Ye, ye, mi na kabra yaw. Sabi yu a singi teki. Un no sari, un no krei, mi na kabra yaw. Ye, ye, mi na kabra yaw. So wan sani, mensen. Èn a tra singi de. Sabana weri wete kon, sabana weri wete kon. Dede suma. Mensen, un abi wan switi neti, wan switi mamanten, wan switi bakana. Dede skino fiyanti, mi e taki un alamala grantangi, lobi anga switi. Èn no meki no wan sma bruya unu. Ini na konfo libi, Bika konfo na wi, wi na konfo, èn konfo na unu, mensen. Un sabi dati. Yu na konfo, konfo na yu. Èn dati na lobi san den abi gi un alamala, den lobi un alamala, den hori baka gi unu, den snapu nanga unu, den de nanga neti nanga unu. Èn un abi bribi na den tapu, bika na den e tyari unu. Mensen, mi e bari un alamala wan switi, switi bakana, wan switi neti. Èn un alamala pe un de, mi e bari un alamala odi, odi, odi. Disi ben de Radio Guya Konfo. Ik ben eenmaal 24 uur te beluisteren op a website. Mensen, goeiedag, goedenavond, goeiemiddag, goeiemorgen. Odi, odi, odi.